Malo pito so no pa ko le peke ko hu fanga te ngai tala fa tap ko to pe ko to ngawe aki me fale forma fola leani le tio valfito poine nima e fa ema kai ata mo e fiafi o e ahoni ke forma fola hanga tonu atu ai pohiva 4 September ai vai fonua tonga tapu i he tauafe mau atolo ko e fia tai han tatau toka loloto he loto pe mo mo ui ai kakai fe fine ko to pe o e sia so e siria na tau tai na o tonga i e fa fainga mali i e otua
ai mo ui kau mai taimi ke whakahoko ai visone koe ni pia moe amanaki na e toka me he kohili pia i he whiawhini o ko inasi whiawhia ai aho e ki whawhine. Whakahoko atu pia e pōhiwa pia me whale loto whamanat centurio e loto me nuka lofa. Pia ku whiawhia ai kaunga ue ai le te oval fitu poine ni ma e whaima. Ke taltale lei, taltale whiawhia e tonga kotoa pe ke tau inasi whakataha i he pōhiwa o e whiawhini pia mhono kaulea. Kau mai ngai koloa ko teu ke tau mau inasi kotoa ai i he whiawhi o e aoni. Ko e kaweinga pia mo e sea te wholau ai hoe ki whawhine ke iloa a klaisi, pia ke iloa a klaisi i he mo ui ai whiawhine kotoa pe. Ko e sea o e pōhiwa o e whiawhini ko whaiwhekau po hahau pālo. Aia ko e whaiwhekau pūle pe ia o e wahe whonua tonga tapu. Ko e kauhiwa te nau tataki ai pōhiwa o e whiawhini ko e kauhiwa ia o wahe loto pia ko e whaihiwa ko Amelia Hufanga. Ko e hiwa kamata ko e hō mai eiki o ko kau kotoa pe ki ai ai kauhiwa kotoa pe o kuna o kau whakataha mai ki he pōhiwa o e whiawhini himi uluaki. Himi uluaki ko e nimangi au mawha o e himi vesi uluaki wha pia mo e nima. E lawa tuia e lawe lua nusi ko e pule hiwa ia o wahe hahaki. Ea ko e nimangi au mawha o ko ilo aho ko huhu i ne fua e ko hia he funga akau. O ui ke o alu o mao ai mo ui pia whawhetai nā ko alu o mao kai whewhe a koe ala. Ko e lotu e tataki pe ia, e tataki atu ia e whaiwhekau tota lewa lolohea. Hoko ki ai lotu ai eiki pia ko e lea tari e whakahoko pe ia e sea. O e pō lotu o e whiawhini ko e whaiwhekau pule ia o e wahe whanua tonga tapu. Whaiwhekau po hau pālu. Hiwa wahe kolo uluaki, pia ko e whaihiwa ko lavnia tui pu lotu. Lea uluaki o e pōhiwa o e whiawhini ko leiti mele nai te tangi. Ko e hoa ia o lo tangi, pia ko e kaweinga o e lea uluaki. Ko e huhu i ke whetongi he whetake nima. Aia ko e whakaukau e kaweinga ko e nio ko to oia me he hongfulu maono. O e ngahi sāme hongfulu maono. O e ngahi sāme wha o e vesi pia mo Filimone vai uluaki ve song fulu mātolu. Pia mo uluaki timo te vai wā vesi ono. Ko e hiwa hoko, ko hiwa ia o wahe loto, pia ko e whaihiwa ia ko nau tolu nau tatake po hiwa o e whiawhini. Whaihiwa ko Amelia Hufanga. Pia e hoko hake ai pe ai hiwa a wahe hake. Pia ko e whaihiwa ko tuifua whelemi. Pia ka hiri ongo hiwa e ua ko ia wahe loto mo wahe hahake. E hoko ki ai e lea hono wā. Ko e skeletali malo lo ia o e potunga e a whawhine ko katea lutui. Pia ko e kaweinga e lea hono wā. Ko e koau loto lelei o ku whakatupu wā lelei. E au tō hono whakaukau pia mehe ko speli o siso klaiso no i tohi e luke uluaki o e wahe. Tōngo fulma walu ke whangu fulma nima o e vesi. Hoko lewa ki ai e hiwa a wahe hihi fo. Pia mo e hiwa a wahe kolo wā. Ko e whaihiwa a wahe hihi fo ko salote lātu me nukunuku. Wahe kolo uluaki ko e nau wahe kolo ua whamole mole ko e whaihiwa ko lola tokotaha. Pia hoko ki ai ai whakamā opo ai sea. Whakamā opo lele e sea ai pōhiwa o e 4 Septemba o e tau wawhe mā ua tolu. Pia ka hiri whakamā opo e whai e sea. E hoko ki ai e hiwa whakatahataha ai ho e ki whawhine kotoa ai siasi i tonga tapuni. Pia ko he hingoa o e hiwa ko ia ke iloi a kalaisi. Himi whakaosi ko e nimangi au anong fulmataha. Nimangi au anong fulmataha ves uluaki wha pia moiono. E lawa tuia e pule hiwa o wahe loto ko siunipa iki. Eia ko e hoa ia e whai whekau o hatei ho. Pea koe nimangi au anong fulmataha eiki ko toho ofa he kakai mama o ato.
hanga mai ai Afiona o te ke la kai au o a eki o te ke la kai au hoko ki ai kelesi fai pea e sea pea koe whakaosi koe whasi whakafonua ia Fia ka ngā ue ko tō pele te o walfitu poine nima e whae make tartari lelei tartari fia e tonga ko tō pe o te tau i tonga tapuni Funga whanua ki ewa ka o mai o tuha apai lolo ahala e walu ka o mai o ngoniwa ka pao ko whainga maari e ke mo mamata mai i e pesi Facebook a iBroadcom, FM Broadcasting pia mo e ngalo e a foki i he e tau le te o walfitu poine nima e whae ma pia mo tuapule anga ngai feitu ke kehe i mulina ka o ko whainga maari e ke mo mamata hanga tonu mai i he tau live stream ma o fia ke tata lelei ki mo tolpe mo e whakawhi i loto mawhana ki mo tolo no katoa. Ke tau whi ao atu i he pōhiwa o e whiawhini. Tau ko tau situa ki ai. Nei ei pe ngahi whakataptapu ia mga tōnga i he COVID i tāiwa. Ka koe whakahoko e eiki e misi pia mo e ānau melie koeni. Toka loloto i he loto pe moi mo ui ai tonga ko toa pe kau maa ai hoa e palestini hoa e skeltari lahi kau maa ai hoa e kau whaiwhikau whakahoko ai amanaki o e tauni lele ngahi pōhiwa pe nai teu e ngahi hiwa koe ni whafufua ki he mahi nai tānai pia o whai e whakalangi o tua a ke leo o ke nau tolko toa pe kau whewhine ko nau i heni i he whiawhine ke whakaongohanga tonu atu i he ngalo ea ai pōhiwa kuata ai kakai whiawhine o e siaswesiri ana taua tāina o tonga o si mau kātoa e kauhiwa pia koe kauhiwa ko iai peo nau ngai teunga kauhiwa a hihi fōku nau tau poto mai ki he tawhaki whakahihifo peo e whalotu senturi nau teunga hina pia nau whakailonga ka hoa kulokola. Ki ai pe moe kauhiwa ku nau teunga hina pia ko te lano pulu. Moe kauhiwa ko toa pe na nau whai ai whelau lau koe hui koe teo e pōhiwa kuata o e whiawhini. Mao maali e pia moe sea i hono mea anga. Pia moe nau tolu ko toa pe ko nau teo e ngahi lea o e whiawhini. Ko nau mau i honau ngahi nofo anga i he houani. Ka mau whakatauange e hoko pe ko e tāpuaki. Te tau pōhiwa. Mō tolko kai ke lava mai i he whiawhini ke whaloto senturi. Te ke toki mamata pe ko ki ai amui ange. I he tau pesi Facebook a pe a tau tolo. Le te o walfitu poine nima e whae maka o maa ai live stream ai Broadcom, FM Broadcasting, te tau kau whakatahai pia mok motolu i e hoane. Whainga malia ko toa pia ko tau whengawe aki waofi ai pia mok motolu ai kakai o e whonua. Ngai potu ngawe ai puleanga, kau maa ai ngai whungawaka o e lotu. Kau maa ai ngai ngawe anga tau taha pe whoki ke ngai whamiri. Tatau i tongani pe aku wala ni mamai e kakai toko lahi mei molina. O whai paupoa pe a whai toko nia. Ai tau leti o pe aku hounga au pito ia. Pule o e whaleni kau mai ko toa o e kau ngau e a leti o walfitu poine nima e whae ma. I e whengawe aki waofi o malawa ke o atu hanga tonua i ngai kātoanga o e whonua. Kau maa foki a ngai whatongia ke ko toa pe o whakahoko i o tau ki i whonua tupu anga, pe ko tau whonua o whaanga o motu wanga o whaka o mai o wheleni te tau kau whatahai pe mok mautolu ai tonga ko toa pe. He ngahi whetu ke ko whatawange pe whaita po kina ki mautolu e eiki, hoko ko toa ai whengawe ake o tau whakahoko ko e fufu ngā tāpo ake. Pe wana ngata heni. O na ngata heni ai whengawe ake waofi o tau whai ka o maa ai whai toko nia ai ngahi ka venga ko toa peo tau
ina si whakatai pe mo tolu kotoa pe kakai o e whonua. I he lolo tongani, ngai momeniti si I me eni pe a tā kamata e polo kalama. Kai he wakai ki he whawhonga fia pe mo e whakawhetai. O ko toka loloto I e mo ui ai ho e ki whawhine kotoa pe ko e kautau mai kolosi ai se soisiri ana tau ataina o tonga. Se soisiri ana tau ataina o tonga I e whakahoko e eiki ai amanaki koeni ne ongona e whakailonga whehui pe hange ka ikai kautau whawhetai kotoa pe ki he eiklelei e ne taulama e hala whanonga koe ni pe a whakato uta mo ui whakato uta lelei pe a whakato uta hao ki tau tolu tau teu ki e pōhiwa maari e aupito he pōni o mo toko mo toka mo e kawha me a pēnā kau tō leka mo tohi whope ai peseti koe kauhiwa o whamau mai e tau pōhiwa he pōni. Kanei kai te tuku ha lelei ia o e kau pulehiwa hange koe pulehiwa koe o e wahenga whakahihi fō I he tautou o ngona I he ngalu ea mo e tau leti o hono uki o e kauhiwa o e wahehihi fō. Ka koe kotoa o e ngahi kauhiwa o e ngahi wahenga katoa. Koe taimilahina e whakamole pia mo e whelaulau na nau whakahoko. Ka e teo e pōhiwa kuata o e pōni. Pea e whakamao popo tuku ia ki a pongpongi. Whakamao popo lele ia ki a pongpongi. I hono malanga pe hono ngai whatongia kotoa pe. Ai e hiriangi ai pōni. To e teu pe ai kau whewhine ke nau lava pongpongia mai a pongpongi. Kai ngā tai o koe pe whoke ngai tēniti au ko si I māma loa. Koe ngai tēniti ko si I māma loa. Pea ko whakahoko pe ai e ngahi whatongia kehe teu he ngahi api ako. Ai e te tau mamata hanga tonu ki ai a pongpongina. Lolo tongani o ko ki whakahawhiowhi mai ai purehiwa koe wahi whowhewhitu koe no mau ta otu ai. Pea koe whainga maare koe ni onga ki a fusi kaho. Ha o ngoi ke whakahoko amanake ai otu ai ke pōhiwa o e pōni fusi. Lawe I pe koe teu lahi na mō whai me wahi hif. Pana tau wakai pe ki ai au sāpatu. Malawa Vietnam pea ko kore pe moa ke o whamalmala ngai tala whatapu toa pe ko pangamahene aki ai whareni. Tala malawe whanua ka maloto. Ka tupe ke whai ha fia e pōko ni. Ko hui koe pōko ni na e whamohi me ulu pe na ai amanak lelei. Ka tau te whito ki he wahenga whakahifo. Ka wahenga whako ni ka mata me wahenga hou mao. Wahenga nuku kotoa me whatai o whanonga ai arake ai pea I bātu whahe whakarau ha utu. Pe ato ai pea o whai ato au ki ha tafu. Pea o kukai ko ha taraihanga mai ko pōni ia te au ko pulehiwa o ko nai kai fuka mea whaingofua pea moha ki time no kana e lau mahina hono whingai ai ngau ko ni e Naomi pea o kai e mawhana make ko hui pe ko e tarangofua o whaihe hoa kau whaifekau ki whinamoto a koeni kai o maasi kau tau reka kau sia lea o kunau tu hake me hanga hifo ke nau kau he I he whamooni ke o nau o tua mo ofa ko whai mai mahinga whakahifo pea maua usia rei mai a koeni mau taulaki mai ki nuku alofani ki Sayone pea ko lavei ko taueni o ku o ngoi o ku toi toko lahi ange ai kauhiwa e mahinga whakahifo ko mimi ko konga vai ua ia o Sayone ta whaaki whakahifo o ku fonu na o mahino peka kita nai tau koe o ku tomo kospe ka koutui ko tau koe ni o kai mawhana make pea mehe whamone whai e wainga hifo
ko pau ke nau tu hake ke kau he lau he ta wa fu atolu e fa mon ka kato ke nau otua ko otua mo ui ko ia e tala monu atu fa feta ke eki po hiwa amana ki ai pe a tawa usia pompongina tala monu atu ai pe ke kau ngai fa e ko to pe Wesleyana o esas Wesleyana pe me va nga fa hi fo fa feta la malo ma fa mari na malo apito fuskaho tala manua to pe ki kau pule hiva ko to pe tala manu ki ki nau tol ko to pe nau ko kau fai hiva ko nau tolo ai ki mau inga ko e hono tataki nga he kau hiva tu pe ko peti pe kau hi fo i he kau hiva ai hi fo pe a vai a ke kau ma vai loto vai kolo ua ke kau ma vai kolo ua ka ko e lau manu pe mo lau koloa o e fiafini hai a loto e tai fia mo ui e tai whawhetai e whahoko amanaki ai o tua pe la venga monu ai kau whewhine ko toa pe o e sia suesiri ana tawatai na o tonga la vei pe ko kakato ngahi motu mei toke lau e whahoko e ngahi kuata ko toa pe tal me kamata anga o e wike uluaki o September pe a whama opo tukumai whama opo tukumai ki Nukalofa fale loto whamanat centuri o loto osi a whiohini e tahine kuini o whina o e ototonga kuini nanas pau o kauma ai ni ihi o e hoeki o e whanua pe ako foto eiki ai pohiva o e poni e mahino ko whaipopo a me e whale o tupo ka mai ho e ki o whanua. Pepe ki e ngahi tu unga ko toa pe o tau lotua pe a hofia ai kautaki o tau whanua, kau mai kautaki o tau puleanga, kau mai kautaki lotu, kau mai ki mo tolu singa e whamiri o tau kau whakataha pe tau whetaki ni ma fia i he ngahi polokalama ko toa pe o tau whengau e aki wā ofi ai pe mo e le te o walfitu poine nima e whae mā kau mai e tau pe si Facebooka ke i whakahoko pe ngai hiwa tali o tali ai ki e tā whakaosi. Ka kei lolotongani o mau kei kau whakatahat pepe a moku mau tolu ko toa peo ko mau whanonga tonu mai i e tau le teo walfitu poine nima e whaema
ki talitali pe ki tā whaosi, koe ni. Tā whaosi e ni pia ko mau marie katoa ai ngahi tuunga. Kau hiwa, sea, pia mahono kau lea ko mau malie, pia whakawhi I loto mawhanai pe ki motol, ai tonga ko toa peo tatau I tongani pia mo e ngalo pe ke tau kau whata I e pōhiwa o e pōni. Whatawange peo ko toka maari e mea ko toa mei a pina, pia ko whainga maari e lelei a loto nuka lofa, ange iki a hono ea pia ko afua lelei au pito pe, pia I ene pehe o mau whatawange o ko toka maari e pehe a mea ko toa mei a pina, ke tau kau whakatahatua I he pōhiwa o e pōni. Mō tolo ko mō siongo I whaingata iana kana mō kau he teo e hiwa koe ni, mamata hanga tonu mai pe he tau live stream, pia whanau hanga tonu mai he tau leti o kai ke whawhi I atu, ke tau kau whakataha he whiawhini. Koe wholofola himi e kamata ake e tau lotu mo whakawhetai ko tau eke e whiawhini, koe nimangi au maa whahimi, nima noa whahimi ke tau hiwa. Oku au ilo a hoku huhu I, ne fua e kuhia he fua a kau. O ui ke alu o mau ai mo ui, pea whakawhetai na aku alu o mau, kai whe a koe ala. E kua ngoi monu ia, he tai maofi ai tala noani. O whai pe ai rea hoku whakamo ui, mo womi ki heni, ai kau mawhasia. He e ui a koe ala.
whakaosi. Seu ke ai neka asi o kuloto. He hanga ki mua ki tu a taimina. Kua mate a mate o ikai ke iongo. Kai haa mai alangi ko hoku tofia. Kai fefe a koe ala. Ke tau lotu. Ei kokoe ho mau no whanga, i tō utangata mo e tō utangata. Ko e tui o ngāhi tui, ko e arifa mo e o meka. Sā tai si hova e lai loha e a Fiona, ko e tamai o tua, ko mau tui tai riua, pea mohu alofa. O mau whakatea pāhi o ao, ke whai e mau hū. Ka mau o ngoi e mau tae tāu mo tae whe unga, ke hua kina ho hua wha. He koe mau ni oni ai a Fiona, ka kok mau tōru ko ho o whanau talangata, mo whai angahala. O mau whehu ia pe te mau tuunai mei whē, e whai me ai e mau lotu. He koe panihia he koto palaku, e mau whakawhea ngai ki he a Fiona. Mau kore whakamore atu e tua, tō moa ke mau hū whangātu he taata na relepa he whunga kolosi, e whakamaaki e mau ngāhi angahala. Whakawhetai e mau au mai ke he pōhiwa, pōrot whakaseptema e wāwhe mau atoluni. Ko he hala whanonga na e hui ake he whaingataa mo i ngosia. Ka nā e whakatūtū he tangata, ka koe a Fiona nā ke tauhi, mo kau whaki mai e mau ngahi mo ui, o mau tū uta mātu wai i he pōkoeni. Koe hoa nā e whaikai e mau teu, ono teu i o ngahi hiva, mo hono ngahi lea, pena e whaikai e mau whakaana wā mo e lotu. Pea iho o alo o whā mo ho o mesi, koe whakainaski mau tolu ake ai mo ui. Whakawhetai, kei lau maali e lelei pea tahine kuini whehuhu o whena o e whonua. Ka koe tahine tāki o e pot ngā ue, ai ka kai whiwhine o i ses wesi ni ana taua taina e tonga. Whakawhetai o kei lelei pea tale ki tā, koe whaiwhikau, ngāhi hoa e kau whaiwhikau, mo e kau whiwhine tau ma e kolosi, mo e kau hiwa eike o e vai whanua tonga tapu. O nau lava mai mehi hefo, mo hahake, vahe loto, mo vahe kolo. Ke whai ha pohiwa whakalangi, lava lelei, mo mau tari ui, mo ui he tau whatawhe mau atoluni. Whawhetai ho whakahake mai, e mau mo ui ke taulanga ko mau ni oni taengata. E taulanga o e whakatua merie ke i kuna ngai whaingata a mo e whakaongosia. O kei lau maari lelei ai tahine kuini, na nasi pau tunga aho. Ka mai whare o haa mo he ofo. Mau hu fiatu ke kei tonga i pea tonga o tuputupua. Mau hu fiatu e ho eiko e whanua, mo haa tau i whanua, mo nau ngāhi whatongia. Fiatu ai sea o e polo toni, whaipikau pure a vai whanua.
Kei mau no se ahi he pōkoeni. Mau huwhi atu eiki, ai eiki Palestine leo leo. Kau whaithi kau. Mok nau tōko toa pēa e kau ahi. O mau i heni he pōhiwa o e pōkoeni. Huwhi atu eiki ai ongo kaunanga. Te na whai ho mau whakakoloa he pōni. Ke hefo mai ho lau maari e maoni ono whai tāpe kina. Ke ta tau ai tutu i mo tāna ki te mau whai. O whakatoka ki hakelekele le lei. Pea tupu pea fua ke tori ke mo uiok tangata. Pea tāpe kina mai ai pōhiwani. A ke ho lau maari e maoni oni. Pe ke toka ringo ringo ho o meri no i ho mau ngahi loto. E ke o mau ngātu. Tuku moa ke mau ngau elelei a ke ho mau ngahi le o. Ke tala i ho langi. Pe ke mau whai a ngau en ke langi ia toko tahape ai a Fiona. I ke o mau ngāt ke ha Fiona. Whai tāpe kina mai e toe ngau e polo kalama o e pōkoeni. Pe moa ki mau tōru ko toa pe. E mau a pōhi mau whonu he keres. Mo e tāpua ki whakahewani. Pe ke mau au siai ai mo uiok tangata. Mau mo ia te mau ngahi mo uini. Ke whai te riha ki ai ne ongo e mau tai tau. Mau kore ko toa e ngahi me ani. Ia sisu kalai spe ko ho alo. Ka ko mau whakamo ui. Amen. Pea iloange, i he whanongo i iri sapesi ki he petapa a mere, ni haka ai tamaa i hono patu. Pea whonua i iri sapesi he lau maari e maoni o ni. O ne kalanga re o lahi. Ha owhena ka kokoe i he kau whiwhine kotoa pe. Owhena ka koe fua oho manawa. Pea ane whee ia ke mea mai ai whae a hoku e ki. He wakai i he ongo mai ho o whetapa ki hoku teringa pea hakailangi tau ai tama
i hoku manawa. Pia monu ia ka koe na e tui tala, kohi e whamoni e ngahi mea, na e whakaha mehe e ki a te ia. Pia rea a mere, opehe, o ku whakahiki hiki a hoku loto, ai eiki, pia neka hoku lau maari e, i he otua, ko hoku whakamoi. Tāpu ke hea whio e otua i ho tau lotolotonga, ko e tuu ki moa, i langi mo mamani. Tāpu ke whae lotu whakamanatu, o e urak senturi o e lotu. Tāpu ke tamatui, tamatupo o no ko e tuu i o tonga. Tāpu ke he tahine kuini, kuina nas pau, taki ia, ka kai whiwhine o se asue siri ana tau a taina tonga. Tāpu ki e tama prinis kalauni, mo e whare o haa mohe op. Tāpu atu ki a loa tangi o wanu o nuka. Tāpu ki a tūna whila kep. Moho weiki. Tāpu ki hongo rea, redi mire nai te tangi, kau mā ka te alutui. Ki whakakoloa ai pōlotu, oi pōni. Tāpu ki e Palestini reo reo, toki tātari ai nimu e tolu. Kau mā e kau tare kitu. Kau whaiwhikau, o ngā ahi potu ngā ue, wahe tonga tapu. Whatapu atu, e launa ni me tolu. Kau mā whaiwhikau e potu ngā ue, tare ki tā, mere maringa mausia. Kau mā toke tā mere ana, bloka. Ma kau whaiwhikau whiwhine ko toa pē i tonga tapuni. Tapu atu ke kau tangata i whaiwhikau ko toa pē. Tapu atu ke kau tokoni o e ou au o e pōni. Tapu atu ke kau pure hiwa, kau whai hiwa, mo kau hiwa, a ka kai whiwhine o wahe kolo uraki, wahe kolo ua, wahe loto, wahe haki, wahe hipa. Tapu atu ke kau whiwhine ko toa pē, o nau mea mai, he whakamafola rea mo e ata meihe o pē. Kai talangata he ia te au o whai ki tua mamao kai ata, ke o whai harea taritari. I he pōlotu, 4 Septema o e ua noa ua tolu. O kou whakafofunga i atu, ki he wheitu na tahine kuini. Ai whakawhita i mo e whia, ai hou e ki whawhine, o i wahe tonga tapu. I o a wheitau lalo ka ke mea mai. I he pōni ke whakalangi, ai pōlotu, rea, mohiwa, o e 4 Septema o i kakai whiwhine o tonga tapu, i he ua noa ua tolu. Ko ho mea mai o ku hounga. Pea ku more e ongo sia i e kau hiwa. Talu e hoko sia e mahina ko eni. Pea mo i teu o e ngā hihiwa. Ki e tariui whakawhare lot. Pe whakasias. Tariui whakawahenga. Tariui amanaki ai a pongpongi whakawahe lala. Pea whia ai kakai whiwhine o more ongo sia ma whana honau loto
ho mea mai he pōni, ke whakalang langi I, a ngāwe kua nau whai, I he 4 September o e ua noa ua tonu. Whatawange pē, ke me I te e whetuna, he whakalang langi o tua, pe moe tala o tua, ai kau hiwa, I he honga ia moe fia fia, moe whakawhita I he ofa ai otu. Hawhawhunga I ato ai taitari fia fia ko te malo e ngā ue. Malo ho mo mea mai, ke whakahai, I he ao o e otua, o kutu ki mua, ai o tua he kau whiwhine tau mai kolosi, ai siasue siriana, wahe whanua tongatapu. Tala monua be, mo tari le lei ki moto, wharawang be ke hoko hiwa, ke mau whai he pōni, ke mei te aloto tatau. Ke lang ia ai o tua, ke tuu ki mua ai o tua, I he tala noa, me ho mau loto I he pōni, I he pōlotu, o tau amanaki ki ai, he tau fia fia mo māwhanai. Kore pē, he tau hoko atu, ki he tau polokara mao. Lea taritari ana e whakahoko. E whai whekau pōre vai whanua tongatapu, whai whekau pōha hao pālo. Hoko atu ki he pōhiwa o e pōni. Ko e uruaki hiwa ia o e pōhiwa whakawhetai o e pōni. Ko e vai kolo uruaki, ko e whai hiwa ko lawinia tuipolotu. Hange pe koe ia koe lea taritari nei whakahoko e whaiwhikau pūre wāhenga tongatapu ai whakamā opo ai loto ata mai te pue mo ui e lau maari o e kakai whewhine ko tō peo e si o lau koloa ko hui koe tāpoaki o e pōni mau e kauhiwa a vai kolo uluaki pia o kunau teunga hina pe ka hoa kula. Mo tolo mo whainga maari e mamatahanga tonu mai I he tau pēsi Facebooka. Ki he pōhiwa o e pōni o ko whawhawhawpito e teuteu e kakai whewhine o e sesi whiunga peia pe mo e teuteu kona o kamata mai me he mahina koeni o au mai ki he pōni. Oh
Mari, koe hiva whakenia wahe kolomotua, wahenga kolomotua katoa eni. Awhia o tua mafi, o ki o tau lotonga. Whatapu whoki ke potop tapuni. Whatapu atu tahine kuini na spau. Ko kuini o taloni. Ka pehe whatapu ke hau eiki, ka umaaha amatapure. Whatapu atu sea, maloi mau ho sea. Ka whatapu ke paresende ore o sea si. Ka kōkore ke hūwhanga i he whakatapu kakato, ko os whakahoko atu i he sea o i whakataanga o pōkoni, e tau pōhiwa o pōni. Talangata hei a te au whaikitu, ka ata ke whakakoloa, ai whatongia ko te lawe ai he pōkoni. Ko kaweinga lea o ku whainasi a ki au he pōkoni, ko huhui ke whetongi he whetaki nima. Ko huhui ke whetongi he whetaki nima. Ko kore whamure more, ka tuk mai mua ki whainga maare, ke whaipeha whakamalo. Whamalo atu ke sea kātonga, malo ma hosea. Whamalo atu ke tare ki tapure o potngau e whawhine, e whakakoloa ko te lawe a he pōkoni. Whamalo lahi whoki ki he whaiwhikau pūre, o i wahe whanua hihi whō, ka maasi hou e ki whawhine kotoa pē, o i wahenga hihi whō. Ni mō ahia, si o api masiwa. Ni umau ha mawhanala, mo i fia, na ko ngoi, na tau kau whatahape mo i kau angelo, i he hiwa lotu mo i whawhetai, malo au pito. Whamalo atu ke he kau hiwa kotoa, wahe hahake, wahe loto, wahe hihifo, pe mo wahe kolo uruaki, mo wahe kolo ua. I he ngahi teu lahi ko mō whai, i kai koha mea si. Mālo ngau e lahi, ke langi ia i peho tau atua. Koe huhu i, ke whetongi, he whetaki nima. Koe re soni e ua o wofi ke tokoni ke ki irea koe ni. Uloaki, ko ipiseri a Paula ke a Filimone, uloaki koe wahe pe ia taha, ka koe vesi hono taha tolu pe mai. Nā ku mei loto ke ta ofi a Onesema, ke whai hoku tauhi, ka kua tuku atu ia ke a te koe. Ko ipiseri a Paula ke a Filimone, o talanoa ke he tohi a Paula, me he prisone, o ne kore ka Filimone, ke ne whakamore o tari a Onesema, he neongo koe popula nai kai haa, pea ne hola, ka koe ni kone liriu, o tari a kalaisi, ke ne mo ui, pea ko hoko o aonga lahi au pito. Ko uhinga o elea Onesema, koe aonga. O pehe tof pehe a ngau e mai a eiki ki hono kakai. Ke ririu ai mo ui ke aonga. I kai nofonoa pe o mo ui tai aonga. O ome e kalaisi a hota whainga maarie ke ta ririu. Ko tala noa ia o kolosi. Ko hifo mai a kalaisi ki mamane, ke o mai hata whainga maarie, ki a te koe, pia mo au. Ne i kai whiriwhiri mānako, ka o ata mo tatau ki he tō taha ko tō ape. O ku tūwhata e totongi, e ne keresi.
Koe hulu ia e tahia. Nai whai he kolosi I kāre ware. Koe huhu ia e tahia. Hia lahi, nai kai ke whaalaua. Ka ko huhu ia e tahia I he kolosi. Nai tari lelei nai e Filimone ai tohi ma kore a Paula. Ke ne whakamore more I Onesema. Ene kai haa mo ene hola. I kai fu mahino halau ki ai a Ipseri. O pehehe whakamatala, ko kolo a Filimone na I kai haasi e Onesema pia ne hola mi ai. Ka ko ene pōpula. O tau wha e whihia he mea tatau. Mea whaingata. Ke whakamore more I hato toko ua. Pe ko hato kāinga. Na e angata e tau whai mai kia kita. Ka o ku lahi whau wange e tau anghala. Pea o tau meremo I he ngahi anghala ko ia. Ka o ku kei mawhao mai pe, ai tō kupu maoni oni, o I tamai, o puke hake, pea o ku ne whakamore more I kātoa e tau ngahi tōno no kotoa pe. O ku ne tau tuku mai pe, hota whainga maari e, ke ta whakato mala, pea ta whoki. Tau mai a, ke tau inasi I he loto whakamore more, ka tau taha, tau whi ofo o whani, tau whi tāki nima, he ko whai hota whakamore more I he kolosi. Ko ta hoko o who'ou, I he lahi ai ofa ai tamai ko whai mai makitaua. Pea moeri oa na e whai I kalaisi I he kolosi, I kāre ware. O ne o mai ai ho tau tāpuaki, pea moe keresi. Koe keresi ko ia o ne lawa, o whakatau atai nai ki taua, pea ta ngahi anga hala katope. I kai hato e āwahe wahe. I kai. Tau tuu whakataha mua, whetaki nima, I merino, pea moe ofa ko ia. Koe keresi ko ia e otua, na ne malawa o li riu ai mo uia o ne sema, me he mo ui ta e aonga, mo yanga hala ia, ki he mo ui na e aonga, pea na e ikoia o ne sema, o ne hoko koe pisope. Pea na e hoko ai a pisope o ne sema, ko ha whai taki anga lelei, pe ko ha tāsi pinga lelei, ke mui ki ai kau karistiane toko lahi. Kainga, koe whakaofo ia ai keresi ai otua, o kui kai ha mea ia tene tae malawa. I he resoni hono ua ke pōpō ke ki rea, ko Ipseri a Paula ki a Timote, uruaki Timote ke wahe ua, vese hono ai o pehe. Nā ne whaki ia e ia koe whetongi huhui o I kakai katoa pe. Nā ne whaki ia e ia koe whetongi huhui o I kakai katoa pe. Ko Ipseri ko eni a Paula ki a Timote. Ko tohi whakaloto lahi a Paula ki a Timote, ke tokoni ki ai. Ko uhi ko ngahi whainga tāna e hoko I he siasi I Efeso na lolotonga tauhi e Timote. Ko ataheni a Paula me he uloaki nofo plisone. Pena ne whai e tohi whaloto lahi ko ni ke Timote. Ko e tohi ke toi whamanatu mai, ke tau whawheta I lahi ke tau otua, he ko ki tau tolu ko ene whatupu. Pena ne whakatupu I tau tolu I hono I misi, whawhetai. Ko tau whawhetai, ko whamo ui ko tau lawe monu ai. Nai whō mai he ne whaki ia,
koe whetongi huhui o ka kai katope. Ko Paula ia kia Timote, koe whamanatu mo whakaloto lahi. Whetongi huhui o ka kai katope, tā o tau kau katoa, o au mai ke tau konga koe ni, whawheta e tau moi. Koe hoko mai ho tau whetongi huhui, pe au whakakoloa e tau moi, he aho katoa pe, e he iwi o e lau maari e maononi. Ko ia ka inga, o mātu aki to tonu, ke tau hanga whai, ai lotu mo whakawhetai. O tau whamooni a he paoni, he ngā hiwa maari mo fia fia, o tau whanongoa. Mālo au pito kau hiwa, ai whakalangilangi o tua. Tai milahi, o te nofo o whakakaukau, hei kai lawa ke ki whaaonga lelei hato taimi, ke whaiha ki ngāwe aonga petao, mai eiki. Pē ke whakalangilangi pēa, ke o tau o tua. Ko tala noa mahari e ke mo ui a Paula. Nani urak whakatanga i a lotu, mo kau mui mui ke a kalaisi. Ka ihono liliu ia he lau maari maoni, nani hoko ai, koe mātu aki mate aki o kalaisi. Na e pāo ai ke ne fōua, hangahi whaingata alahi au pito, ko hui ko ne tui ki a kalaisi. Koe lau a Paula, o ku taha pe ai o tua, pe o ku taha pe hono alo, aia, na pe kia kolosi ke huhui e tau hia kotope. Nei koe a Paula o hoko koe tangata malanga. Ke malanga e ongo lelei o e ko sisu kalaisi. Nani hoko koe apostol. Nani hoko koe whaiako ke sendaire. O malanga i ai tui totonu ke kalaisi. Ho ek whawhine, ka mo kau karistiane. O pore ki tau tolo, ke tau tu, whetaki nema, whepopo waki, he whai o ngahi ngawha o whina ngalo mai ki ai, o tau eiki, ko sisu kalaisi. Aho kotoa pē, koe hāpē, ai ki whatongia, ko tuku mai ke te fuisia. Pē i ofisi, pe iha apiako, pe iha ngawe anga, ngowe anga, pe na mo tahu family pe api. Tau whai lelei, mo toto iwi, hono whai, pe whai ke ongosia. Pe ke langi ia i pe ho tau otua, i he tau mo ui, i he mea kotoa pe. Ko otua toko taha pe, o kune whai ho tau whakaibia. Ko ia pe o kune whai ho tau tataki, ko e tau tuku lolo, pea tuku ke lau maari ke na tataki e tau whanonga. Pea to hoko ai o melino, o whiofo o whane, i he nofu a kāinga, nofu a whamiri, ai siasi, pea moe whanua whoki. Ko iai ho e whawhine, o tau whia, ko toa pē i he tau au sia, a tariu e 4 Septemba, o wafe watolo. Pea whonu tau loto i he whawheta i lahi, mo whamalo ke tamai mafi. Ko os whai e kalaisia o tau whetong huhui. Pea tau mai a, ke tau hoko ai o whetaki nima, whe ofo o whani, whetokoni aki, mo ngā aue whataha. Pea ke langi ia e pe, ho tau o tua, pea mohono alo ko sisu kalaisi. O ko ofa sea, malo mau sea. Ofa lahi atu, ki si ingahi, wha e kotoa pē, po tau whataha, saione e hogoini. Wha tuloa tahi ukuini. Mau ofa lahi atu, i tūna. Pea malo e taki lele ko whai, pea mau e pat ngau e kakai whiwhine.
o ko ofalahi atu ke te kumotol ko toa pe ke pehe ke kakai ke fine ko toa pe o tau siasi we sire ana tau ataina tonga ofalahi atu ke malo au pito Terego ua ki lea ia o e pōni ko leiti e mele nai te tangi ko e hoho i ke whetongi he whetā ke nima. Hoko atu ke hiwa a mahe loto, whahiwa ko Amelia Houwhanga. Lolotonga neo ko lawa te hoa o e whaiwhekau o hate iho, siunipa iki. O ne whakatu o hake kau hiwa koe ni a mahe loto pia nau puno. O angarewa e whainga maare ia ma e whaihiwa. O ko teunga hiwa kau hiwa koe ni. Ko hie koe hoa o e whaiwhekau pule o wahe loto, mei waini, ko mori whakawa, aia ko alisi whakawa, ko ne mo atu e halawhanunga. Mā o e kau hiwa, nau teunga uripe, pe a kahoa kula.
ko vai loto ia Amelia ho fanga ko e fai hi vai pia ko e te ulahi ko fai e kau fefine pia tau fa mali e ai ngā oe maunga onga ko na o fea kau whakata pe pia mo e ngai leo ko ngona me e tau pohi wao e poni kak mau whatawanga pe mua o ko ongo lele i atu ki apina ngai feitu keke heo tau kau whakata ai e pohiwa 4 September o e tau wafe maua tolo me fale loto. Whamanatu senturi o e loto hoko ua to e pe mo kau hiwa ko e ni vai loto pe mo vai hahake nau teunga hina pe ko te lanpulo. Mo tolko whanongo le te o a tata pe tui pe hange pe ku ke mea ko he ni I hono o atu hanga tono I nai whamatala ko e ni teunga hina ko te lanpulu ai kauhiwa ko e no vai a ke pia ko e whahiwa ko tuifua whele me.
vai haha ke ia. Ko hiva fokeni na hiva ia he kau hiva ai sope o tau whahe aho sāpa. Te pakunau ki whakavere vela tu pe mokunau tolu me tu a ko kate alo tui pia moe hiva hono, pia moe rea hono ua. Whawhetai ki eiki. Koe pō e ni au e whakawhetai. Kai ke ai ha mea ke whakasisi ai e tau whakawhetai. Hiki ake ho tau reo, e tau fia, i he ofa, mo tau i ai o tua, tau la vea he pōkoi. Whatap ke awhia e o tua i ho tau lotolotonga. Tap mo se ai potungau e a whawhine. Awhia ai henia kuin na naspau. Tap mo se ai pia kōkori ke whakamalmalu atu i whatap kakato. Nai whai ake no kamata i polo kalama koe. Hawhetai ke o tua a e awhei tua la o la vea e whine motu a koe. Ko koloa ia ke whine motu anu. Moe honga ia o toka i hoku loto. I he ngahi tāpu ake i kai te ulawa ke whakatatau. Pe ke whakamau. Ko whakainasia iau e he otua. O ko tui pe. Kui ai e kakai o lele iangi. Toi i ai e nau tau kei. Ke toko ni mo whakaloto lahi aki hawhewhine. Ka koe ki whainga maari e ko en. O ko loto ke whai atu e ko whakamalo. Kia teke mō tolo hono kotoa. Whawhetai. Pena e anga whewhe. E kwhou mai. I he halan. Koe mea pe ko whatoka ngai. Nei kai mamao e eiki. Ia taimi. Nei kai toka maari e mau pe. Nei ai ngai taimi. Nau tō ki lalo. Pe au tuu hake. Pe au whakapapau. Koe e ki ai pe. Ko tō koni mātua ki ofi. Koe ngai whainga maari e. Ke o whakahoku whatongia ai i he potu ngā we. Nei lahi ange hoku whakakoloa. I he ngā ue nāk malawa. Nei lahi ange ngā mea nā kuako. I he mea
na kuala foaki atu. Pia hoko, homo ngai toko ni, koe whakaloto lahi kia te au. Moe whakapapau i ai pe kia te au. Koe o tua o tau hiki ai. Koe o tua mo ui. Koe o tua o tau hiki he ne palomes. Pea koe o tua, whai totonu. Pea ki kai tine momoi. Li aki, pe tuko hangi ki tau to. Pea ko whawheta i atua. Ko haki i lea te uwhai he pōni. Ko ka veinga utuku mai ke whai ai ha tau tala noa. Mo whakakau ki ai o pehe. Koe ko au. Koe ko au loto lere. O whakatupu bārere. Koe ko au loto lere. O whakatupu bārere. Koe ko au koe tāria ke haui. Ka ui mai. Ka tea lutui. Ko au enu. Pea ka pau te taui. Ke pure hiva wahi hi foho. Ko tui tene tāri ko au. Koe me au tānaki mai e he ka veinga koe ni. Ko ho ko au. Ke tānaki ki ai haloto lele. Pea e hoko rewa. Koe whakatupu vārere. I kai te unga ko au. Tānaki atu haloto lele. Kai lava ke asi mai ha fuai. Ko tala noa o le soni. Pōpō ki ke ka veinga koe ni. Ko tala noa mahenia. Moha awhawhine. Ia luke wahe ulo aki. Vesi tolwa luke whanima. Tala noa ke hao e angelo. O whakaha ke a mere. Teke tuitu ia. Pa teke aloi. Ai aloi o tua. Ko e ui. Whakahoko mai ka mere. Pea tāri lewa e mere. Ko awen. Ko e kaunanga. Ai o tua. Ke hoko mai kia te au o hange koho mea. O whakaha mai i he koau nai whai e he whewhine koe ni. Ai tōkunga loto na iai. Whātō ki lalo. I he tui moi apasia ke tāri ki he ui koe ni. Tāri ko au, mo loto kakato, mo loto lelei. Ke taki atu, ke wā ok lelei. Tō uha ke pea mere. Whakawawe wawe atu. Ke alu ka Elisabeth. Ke alu ki he whare o stākalaia.
kia Elizabeth. Ia taimi na ku lau ai e polofola ko ini. Ia i fuki ki teolosia ia o ku ia ko teolosia mamaha. Ko ki teolosia pe ia i e potu ngā aue a whawhini. Ko ki teolosia pe ia a aku, ai ki teolosia mamaha. Nei whakakoloa aki pe e sea o e potu ngā aue. Ki mua. Ai pe ki i mea mamaha. Ke a i pe e tau kau whewhine. O e ai apu mea loloto. Na nau si i me remo. Ai pe haki i mea mamaha. Ke nā wā ai, mua koa ai ke kakao. O e ala mea loloto ki ai. Te nau me remo. Te nau hola osi, kai ke nau toi ofi mai. Pakoi ki te rosia mama hae. Koe kau mea na nau kau e tala noa koe ni. Na ia e ui ki ai. Na e ui ke waifi, ke whae. A whewhine koe ni, ko Elizabeth. Ke waifi ke sakalaia. Ko tō ngā ia oi waifi. Na ki tāla a poka sakalaia. Tāla aia ke whekau nei o atu he angelo ki ai. Tālua ene noa ana. Tāri ke toki mamata. Ki he mea nai tala. I kai toka ai waifi ko ini. Piki tai pe. Tauhi pe. Ki o tua. Nofo maa wai ine tui mone whalala. Nofo maa pe ai. Toko ni mai kak tau tolu. Taimi nai hawai a mere. Whanongo pea Elizabeth. Ke whetapa a mere. Hoko mai, tonu lau maare maoni oni ia. I kai ke ngatai. Hoko mai, ai fu ngawe. I hono manawa. Koe ngawe ko ia. Koe uia whai ke whae kotoa. Koe whae whakatoka e o tua. Hato whia i he manawa. Oku ngawe. Koe misteri tau mama. Tai malawa no bete. Oku mau e whae. Ki he mo ui. I hono manawa. O ki kai toi mau ia e hatake. Koe whaaki ia e o tua. Ke whakapapau. Ko koe, ko polo i koe. Ki e tofia me he o tua. Ko tofia ke tauhi. O kai ko tofia ia ke li aki. Na i kai ko koe na ke whiri koe ke whae. Koe uia ai o tua. Ke tari ko au ki ai. O ke tari loto lele. Koe mea pea a au. Koe whakaamu ia ka venga koe. He ka pau. Te ke tari loto lele. Koe hala ia. Ke tāpu aki. O whanonga o tau whai. Koe koloa,
ki hawhawhine. Koe waifi, koe whae, ui koe ki ai. Koe whae, nai teu, e Elisabeth. Hatofia, ke whakamelo, ke alo e hotua. Tau whakawheta, ka pau ko tau lawe hakonga. Peke mau inga ia ai. Mau henua. Ange ke ia tau kau ai. Tau kau, ngai whae kau. Nai ui ki tau ki ai. Tari to lele, koe halanga ia. Ki tau whai e ngā aue, ki waere. Wawe ata mere, he na ane os papau. Koe toko taha koe ni. Tau, ai mea kuna tui ki ai. Tatau, ai mea kuna maui aki. Tau, e nā ulu aki. Whika atu. Koe wau wawe ai. Tala whonu ai. Ngonga e, laki ai tamu. Au whakapu ai, hakai, whakakapure a eiki. Oku hātua sisu. Oku loa sisu. Whakakau ke loto lelei. Loto lelei. Tau ilope. Loto whemare. Loto oku awhi. Koe loto ua kolos. Koe loto hiki haka sisu ki olunga. Ke mā olunga taha e tau whanonga uwhai. Whakamahino i he tari a mere, e koau a mere. Mapota me unga. Taka ape. Koe sipinga tuku mai. E hanga toko i ki tātou. Oa te hanga koe ka tau. Hanga pe eiki. Koe sipinga o kune whaki ai. Tau mawai. Ai ama. Ke tau hoko ai. O iloa ka laisi. I he tau moe. Ko whi whaosa ke ki i. Whare. Tu mai. E tata poto. He koe mea ia. E hā. A mui. Ia te koe. Toka poto lei. Kaku whakangai. E tanga poto. I me koto o kutau. Kau whine. Kai koha mea whaingo fua. E ku os whakahino pe. E apostolo. Nai tuku mai. Ai foto ki ho tau pakano. Koe uhi ke ne tuki mono nofo. Mono nofo ki tau ke ua apito na tawa hiki. Ua na pehe o ia tau le
i fonga ke la maholoto. Ko la mafokuloto pe hokuloto ko hi ke ua aito na hasi ni. O ni ia te ko. Fenga pe he pula pe kesi ni o sipaka mando mai he ai o ai foto i ka lai au pito ni kere si ana ke tau ngahi mia pela vaya e ia lava tau faka penga tunga ke koni ke la loto atu leva ki fai to o ko ni ke to koni atu tu pe ko makala ko hono nga ko ape ko pong leva aya ke ulo ki ko ai pe ko ya fono pe ko ho ko ste ko fo la malo ko ya pe ai kai to ya fai ngamari te ke hoko ko to ta fakatu merino fakatu pulele ului kakai on ofa hat au ma on ai pe ila to ko va ki asalo la tu pe ka hi ne pe va ai fo ko ki ai va ai ko wa pe fa po pe sa pe fa ko le va hi va ta ta ka fe fine ya mi fa silva ma ke fa ta ne pe wong le ya wong le ya to po hi va ta septema o ta wa fe ma wa to lu ma we fa hi va salo te latu mo ka hi va a hi fo o le hi va ne fa a ta ne nai poi pone ko tau ke ta ke ma pe moto ke ngo mai pin ra ngo tu e po hi po
Ako na kolo ako fai va kolo la to fai va kolo la to ta ko ki forma lo be ak fa to mo no ka forma lo te mo ka hi na kolo to ang fulo a bit e da ki fa ki fa lo enturi ko ya ka va ko a koloa fai kolola to na o te unga hina pe fa te e ka ne ai ka tata me aki ma lo vai fa ma koloa ya koloa
loa. Hiva vai ko loa ke fai hiva ko lola tota. Wa mai to mo fatungi o e pani mau popo asia. Teu e kau pine mai krosi ki ka toanga. Orea e mo e hiva o e 4 Septemba ua no ua tolu. O whafofonga ia te ai unga au he pine mai krosi ai si utiria tau atana tona o mea he poni e ka tonga o e poni. Ufa whanau peki mea e tareita whanau mai ai asi ngā ia ko e fufulu anga ia ke hinehina. Ai ane me he o hai te uri e ko roro tonga tauanga. Ia tāni. Mo te unga hinehina kura kura. Tai. E pe te ho te unga uri. Kau tui ai te unga o he tau ataina. Te mo e whakailonga oi ma. Kau hi koi whalamari ilo whalamari. Pe kau ki ai ngō kōringa I himo fōia koe whekini koe wārere. Ko pā whātawa mai be taimi u tau ke I hake ai tau malawa tau luia o lue mo whetakini. Koe awe tau lalahi ka marewa ki hake tau e whetakini ma tau tamaa tau tau luia e whetakini ma. Te mo mea ki he akapuluga a pisi o ku iai nau whaki nima nau tulu o ku penia. Katahataha mai na tore ki roto piki pehe whakataha nau nima. Panau tuhu nau tō ki o runga ki hotua. Aia koe uhinga e nau whetaki nima. Koe nau whakamoonia o ki kaitoia hatahai e roto kehe. Ko roto ke iuna. Koe una whai o tāo e. Mo peke kau a ki ku he atu I he wakapu koni. Ko iha o whetakanima nau lotaha ia nau tau ataina nau tau mapeke kuna Pailong ia o whetakini. Koe roto lei, koe mea mahau inga ia. He kumalawa e whetakini ma he loto lei. Ko tui bena e lawa ho mou hiwa, ko mou whetakini. Ai ki koni be. Koe kumalahi ko I kideu ko nau ka tolu wa. Au ki nau whakini tolu mo tolu. Ai ke mo to tai ai. Ko whamako atu. Ia mo whamoni. Mo loto lelei. Pia mo tiu ki mo tarikoa. Pia mo loto taha ki whai e whatongia koe ni. Ia mo tui e ikuna. Ko hibe koe otua. Au ikuna. Koe pia po pia kata. Ho ngau wahi whai. I he kata se ma. Wano tolu. Ko ma ola. Pa ia tareta. Presente reo. Ka umai teni. Pia mo eskai lai. Na mea ki mo o whatakotata. Malo wito o mou ngau. Pāpeke whakamau bōpo a ki pōni. Ai fo hiwa koe ni o whanau peko koa. O whenga I be he tau ko tope ke lava o hiwa I lelei.
fo hipa ko ni ko ka inga ilo ka lai pe ilo ka lai e o i papi pe mahin kau ko e be ka ko ina no to ngai he ke lai au pai ai ku lava mo i ka lai ilo pe ka lai pa o ke atu e fa matala ke ka lai kai ke toi ha me ho hanga fa matala yo ilo lava i fe moi a kalaisi ia koe o ku ilo a kalaisi ho talano o hange talano a me moi a pesi na fe pou toko ni aki fe whakai ai aki hiki ko ke whamore i hataha ko viata koe te au hinga whengai ai te ki potunga. Ke whengi peki hipa koe ka o tewa peko whai. Ke loa o moumoi. Ko fua ilo laisi. Ko peki he matala ka laisi. Whamatala i le rei laisi ko laisi huhu o whakamoi. Ko pea taiange o uia ka laisi ia koe. Kamate horea mai ho nga api tolu o 4 September ko faka amo ke mo lo isi ya lo lai mo ponga pia ko pia ko nau o nelo la pau ia klaisi la matua ki kat ku fo ya more nga me o we ko na hoko fo ko famu ya he hi ko nu anaki mo pai ke fo o mo ya hange ko teunga au tui teunga hina o kai ko tui be ko fa mata le ko e tau tui he tau ilo ka laisi pe tau whenga ke ilo ka laisi tau konga ui ui mua huki mua o ta he mo whaka uia ai tai ui ni au ma ai te ki ka laisi o mo ui mo ui tu mua e o tu kai mo to ka nu ya atong nako o faya do bito mo talanu wa ki bongbong ya mo fa ka ka tariwi o wa no to Boni Amelia ho fana fahi vai ai va pohi vai poni ka ko ka to fakata ke
e whiawhini. Ni mange au anonga fulmata ha ke tau iwa. Ni ma ono taha. E ki to he kei mua. Hai a whiana. Ua taka au. Ua eki. Ua ke la iau. Fala ke moi a matei ko au o ia ngawe ma male ngamai Pea ko kere tia tau ki ko Christ o whalahi ai o tua ba mo wheo hi lamari maani ni ke he tahi ni kuinia mo mautolo o na hiri ka pai peo tangata. Tema e wafma tolu ai se sirian tawa aina tonga ya ko ponga loto o e ka fefine to pe se it tonga tapnika to con la mai me ai fe ke hoko ai po iva ni pe ma o kata wa na yo lele ato o ato tonu e ta o e tio ma fitu po ni ma e fa ma ka ma ta pe si Facebook pro ka ta fit te mo ko te me to pro ma ai Facebook ke ta na le pe ngole ya tau in te pe ma ka e tonga hoko ai le ka ma na hi mari pe mo te lai ko fai e nga fai ke tau ko ia he poni tu mo mau ke mau tau ate te tau te whelonga ki